Luke Sutkipana Thupha, bung 13. Lungheilou chu mangthah ding. Chang 1. Hiche pettah chun mi phabep aumun, Pilat in Galilee miho atha, athisan u a Pathen houna ho toh achopal chu ajah a ahung seiyun ahi. Chang 2. Chuin aman adonbut in ajah uva, chutobang athoh jeh uva chu, amaho chu Galilee miho jouse sanga chonse deh ahiuve, tia nangaito uvem? Chang 3. Ahipoi, kaseipeh nahiuve, nangho jong lung naheilou ule, chutobang ma chu namanthah dingu ahi. Chang 4. Chule Siloam insang achima mi 48 adellih ho jong chu Jerusalem a cheng jouse sanga suhkhel nei dia nangaito uvem? Chang 5. Kaseipeh nahiuve, ahipoi, nangho jong lung naheilou ule, chutobang ma chu namanthah dingu ahi, ati. Theichang gabei thulhem. Chang 6. Chuin aman thulhem hiche hi aseijin ahi. Mi khat alengpi leiya theichang phung khat akiphut in, chuin aga ahung holin ahile, khatcha jong amupon ahi. Chang 7. Chuin aman lengpi lei lhoupa jah a, ven, hiche kum thum sung hin kahungin, theichang phunga aga kahung holjin, khatcha lah kamupon, phulhu tan. Hiche hin alei manmo aso iding ham, ati. Chang 8. Chuin aman adonbut in ajah a, Pakai, tukum in jong hoi tadin, keiman akimvel lai jing ting, bong eh sung inge. Chang 9. Chukal a aga le apha, aga lou vangle phuh tan, ati. Cholngah nikhoa numei a akon khat Jesun adamsah. Chang 10. Chuin cholngah nin kikhopna in khat a aman thu ahilin ahile. Chang 10. Hia chun veuvin, kum 18 chamona lhagao vop numei khat aumin, amanu chu atingbonga achama dingjang theilou hel ahi. 12. Chuin Jesun amanu chu amu phatnin akouvin ajah a, Numei, nachamo a kona kilhadoh nahitai, ati. 13. Chuin amanu chunga akhut angamin ahile, chupettah chun ajangpai hel jengin Pathen avahchoi tan ahi. 14. Chuin cholngah nia Jesun adamsah jeh chun kikhopna in vaipopa chu alunghangin adonbut in miho jah a, Mi natohna ding ni gup uma chu, hijeh chun hiche sung chun hungun lang kiboldam tau, cholngah ni vangle hung ji hih un, ati. 15. Ahinlah Pakaiyin ama chu adonbut in, Nangho phalhem ho, nangho nabongchal u hijongle, nasanganu hijongle, cholngah nia ankonga kona nasuhlhah uva, twi dona napui cheh ji hih um. 16. Achutile Abraham son hiche numeinu hi veuvin, kum 18 Satan in ahen hi cholngah nia suhlhah angai hilou ham, ati. 17. Thu chucheng asei phatnin adouho chu ajahcha tauve. Mipi chengse vang chu athilbol loupi jouse jeh chun akipah sohkeijin ahi. Ankanmu thulhem. 18. Hijeh chun aman hitin aseije, Pathen gam chu itobang ham? Ipi toh katekah ding ham? 19. Ankanmu chang khat mi khat in alah a, ahona atheh a, akhandoh a, thing asoh a, abalah a, chunga leng vacha ho age tobang ahi, ati. Chol thulhem. 20. Chukit man, Pathen gam chu ipi toh katekah ding ham? 21. Chol numei khat in alah a, changbong dan thum lah a, aboncha apom soh kahsea avui tobang ahi, ati. Kotjim. 22. Chutichun aman khopi ho le khoneo ho ajot in thu ahil le peh in Jerusalem ajonin ahi. 23. Chuin mi khat in ajah a, Pakai, huhhinga um ho hi lhom uvam? ati. 24. Chuin aman amaho jah a, Kotjima lut ding kichuvin, ijeh inem itile keiman nangho kaseipeh nahiuve. Mi tamtah lut kigo ding ahivanga lut theilou ding ahi. 25. Ahivangin a inneipu akipatdoh a, Kot akha nungle nangho polama nadin uva, Pakai, kot neihonin, tia kot nakiu tengule aman, Hoilam kon mi nahiu kahepoi, ati ding. 26. Chutengle nanghon, Na-angsung tah a jong kaneuvin kadonmeu, chule kakhosung lamlen uva jong neihilmeu, nati dingu. 27. Chule aman, Keiman nangho hoilam kon nahiu kahepoi, kakoma konin chemangun, nangho chonset bolteho, ati ding ahi. 28. Abraham, Isaac, Jacob, chule themgao ho jouse Pathen gama aum u namuva, nangho pama nakiledoh u namu tengule, hikoma chu kale hagel um ding ahi. 29. Chule solam le lhumlama kon le sah le lhanga kona hunga Pathen gama tou ding ahiuve. 30. Chule veuvin, anukhah ho chu masa ding, chule amasa ho chu nukhah ding ahi, ati. Jesun Jerusalem akacham. 31. Hiche pettah chun Pharisee ho phabep ahungun ajah a, Hikoma konin potdoh in, chemang tan, ijeh inem itile Herod in tha dingin natup e, atiuve. 32. Chuin aman amaho jah a, Cheuvin lang, chuche se-al jah a chun gaseijun, Ven, keiman tuni le jinga thilha ho kanodoh a, ana ho kadamsah ahi. Athum ni le kachaisoh ding ahi. 33. Ahoi hijongle tuni le jinga chule akit ni le kachena dinga kachepeh ding ahi. Ijeh inem itile Jerusalem louva themgao thithei ahipoi, gatiuvin. 34. Vo Jerusalem, Jerusalem, themgao ho thal le ahenga kisolte ho songa seplih, ahpin anoute alhanoiya aopkhum banga, keiman jong nachate ijatvei opkhum dinga kagot hitam? Ahin nangho nanom pouve. 35. Veuvin, na in u chu akamhel dinga nangu kidalhahpeh nahitauve. Chule kaseipeh nahiuve, Pakai mina hungpa chu anunnom e, nati masangseuva keima neimu lou dingu ahi.